Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir. Je suis très heureux de vous retrouver encore une fois pour vous parler d'un sujet très intéressant ces derniers temps parce que c'est un problème majeur des adolescents et même des jeunes adolescents. En l'occurrence, la toxicomanie ou l'addiction. L'addiction en drogue. يعني الإدمان. De toute façon, l'addiction, c'est moyen âge. L'addiction, c'est quelqu'un qui ne peut pas honorer ses crédits. C'est de payer par son corps. Le corps, addiction, drogue, esclavage. Donc, في هذه الناحية donc الإدمان هو عبودية لواحد المادة. Malheureusement, ces derniers temps, quand des jeunes, de plus en plus jeunes, se droguent. C'est un problème gravissime. Les parents مساكين كيكونوا perdus. Moi, je connais des parents vraiment perdus. يقول لك mon fils ولدي بنتي ما عمرني ما كنت كنتصور بان ولدي كياخذ الحشيش ولا كياخذ الفانيت. Eh bien, c'est avéré que les parents ne connaissent pas leurs enfants. Vous ne connaissez pas vos enfants. كيحسب لكم بان تاخذوا لهم دي بورتابل وديروا dans les meilleures écoles وديروا لهم des cours de musique وديهم في الطوموبيل المدرسه وتجيبوهم ولا تخليهم في الزنقه sans surveillance. Moi je fais confiance à mon fils. Non, mon fils ne touchera pas à la drogue. Pas du tout. Il ne faut jamais faire confiance à un jeune. Commencez s'il vous plaît à regarder le monde par les yeux de vos enfants. Ils ne voient pas le monde comme vous. علاش دابا ديك الميزون غارد اللي كتكون في ليسي ودوك لي بوبليسيتي و لي سبوت سيرف ا ريان اي سون اوتيل كي خصهم يكونوا ولكن ما عندهمش واحد الفائده لان الدراري كيشوفوا العالم بواحد العيون اخرين لو ديفي لا كوريوزيتي خاصهم يجربوا اما داك الوعد لا يليق الدراري خص تكون عنده ريفيرونس في الدار لازم تكون عنده أسس قوية لأن الدراري سورتو لي زادوليسون ça vous le savez كتعرفوها كينقل وما كيسمعش كينقل من لي بارون كينقل خصو تكون عنده توجور اون ريفيرونس ما يمكنش تقول واحد لولدك شي حاجة وكعب بالك كدير لو كونترير سي با بوسيبل كتهضر مع على الاداب تهضر مع على التعلم وانت كتسوق في الطوموبيل وكتحرق الفروج وكتلوح الزبال وكتعطي الرشوه وهادي ولدك معاك كيسجل خاصكم تكونوا اون ريفيرونس بارفيت بور فو زونفون. الوغ هذا ماشي علاج ديال الادمان ولكن مساعده غادي ندير فيه بزاف د الحوايج. مره كنهضر مع لي زادوليسون كنهضر مع لي بارون وريو هذا الفيديو لولادكم وريهم هذا الفيديو لولادكم يمكن يساعدكم يساعد لي بارون ويساعد المراهقين. الله يخليكم شوفوا العالم بأعين أطفالكم شوفوهم كيفاش كيشوفوا العالم. واحد سيد صديقي كان مشى دا معاه ولدو لشي كونغري في فرنسا باقي صغير فجا سولو قال ولدي اش بان لك قال لي بابا جو ني فيو كو دي بيي كو دي جامب. الدري غادي معاه الدري صغيور كيشوف غير الرجلين ديال الناس كنزحام وداكشي كيطلع الميترو قال لي بابا جو فوا كو لي جامب دي جامب. دونك الدراري كيشوفوا العالم بواحد النظره اخرى خصنا نتعلموا نشوفوا العالم بالنظره ديالهم. على هذا موضوع اخر. دونك كما قلت لكم هذاك الميزون غارد سي اوتيل ان تي بو وي مي سا نو سير ا ريان بور تريتي لي اديكسيون. في 1970 واحد البسيكاتر سميتو بومان عرف بان الايحاء l'hypnose il permet باش de traiter هاد les addictions ou d'aider à traiter هاد les addictions لهاد الادمان. اش كيدير الادمان؟ الادمان يكري واحد الفصم واحد الازدواجيه باسكو في فيفر دي سونساسيون واحد كيعيش واحد الحاجه اللي ماشي واقعيين بحال الانسان كيخرج من الروح ديالو بحال قلتي سكيزوفرينيا. و سي فري كو لو دروغ il peut révéler une schizophrénie par la suite. كاين شي حوايج انتبهوا لهم. واحد الدري كياخذ الادمان عرفوا بعدا اسكو نا با دو دولور فيزيك. parfois الدراري عندهم il faut vérifier ces choses là avant de parler d'idman ولا addiction. parfois كاين دي دولور
révélé, il a très mal, ou quelqu'un lui a proposé, prends ce joint, ça peut te soulager الشقيقة ديالك ولا الظهر ديالك ولا الألم ديالك. Et prends l'habitude. L'habitude, addiction. Donc vérifiez s'il n'a pas mal, premièrement. Vérifiez aussi السلوك ديال ولدكم واش عادي ولا ماشي عادي. حيت بارفوا كيكون السلوك مضطرب خاصو بسيكياتر، خاصو طبيب. هادشي اللي كيبروفوكي الادمان. فيريفيوها. الحاجه الثالثه اللي مهمه il faut vérifier que certains drogues ما يمكنش يتحيدوا دغيا. دونك خصهم ان سويفي و اون بيس بروغريسيف. بزاف لي دروغ ما يمكنش تقول ولدو دير تهضر معاه ولا دير هاد التمرين باش يحيدو، خاصو بشويه. دونك هنا خاص الانسان استشاره ديال الطبيب الاختصاصي في الادمان. والاخيره، الحاجه الاخيره شوفوا مع الدراري نتوما هاد الشباب هاد لي زادوليسون جربوا l'expérience de l'hypnose. Elle permet de vous soulager, d'enlever à l'addiction. علاش؟ Je vais vous expliquer. Il va vous éviter, غتحيد لكم هذيك l'envie de prendre un jour pour vivre une expérience, un voyage. Très bien. قبل soit les parents soit l'adolescent أول حاجة كنديروا واحد الحوار معك انت الشاب اللي كتدير لا دروغ ومع لي بارون. اول حاجه الدري اللي كياخذ لا دروغ اسكو نا با اون دولور ايموسيونيل، واحد الالم نفسي وكيبغي يضرب بالحشيش. شوف عنده الم نفسي. شنو الديكلونشور؟ حيت يكون الديكلونشور une cause, مثلا واحد لا douleur émotionnelle, واحد le traumatisme, et après il prend l'habitude. Alors l'habitude صافي كتولي واخا ديك لا كوز باش خداك شي مره ولا ا ديسبارو كيبقى ياخذو كتبقى لابيتود. ثانيا اسكو نا با سوبي ان تروماتيزم، واحد الصدمه فاش كان صغير، واحد الصدمه بسيشيك ولا ان كونفلي في الدار، ان كونفلي و il veut cacher ça, il veut dépasser ça par la prise de drogue. كندري مثلا ديما اون لو كريتيك على المدرسه ديالو، على النيفو ديالو، على القرايه ديالو، لي بارون خاصين بيناتهم ان كونفلي، il se réfugie كيهرب لا دروك. دونك فيريفي هادشي الله يعطيكم. الحاجه الثالثه ولا الرابعه، واش الدري ما كاينش واحد التحرش في المدرسه، لاغسيلمون مع صحابو. كاين لاغسيلمون، لي زونفون سون لي ادوليسون سون تري دور اونتر eux. قباح بيناتهم. خصك دير واش ما عندوش شي اغسيلمون، و بوغ ينقص من هذيك الحده ديال التحرش كيمشي للحشيش باش ينسى. فيت اتونسيون ا سا. ثالثه المره الخامسه بوتيتر هو الدري فو سو فير اكسبتي باغ ان جروب، باش يكون مع حتى هو الشخصيه و اكسبتي هي بوغ اتر بيان مع اون بيتيت امي ولا ان امي توجد مع اتر اكسبتي في لو جروب. لأن الدري خصو الجروب. L'adolescent, il peut tout faire pour se faire accepter. Je ne vais pas بوحدو. Ça aussi à vérifier. Le but de la thérapie, il y a d'apaiser la souffrance. حيت هادشي متجرب. Les éducateurs وداكشي منين الدري كتابيزي ليه هاد لا سوفرونس ديالو ما كتبقاش هاد لا سوفرونس، كتولي عنده une vie agréable, il n'a plus besoin de drogue. C'est-à-dire il va trouver de l'amour, il aura la passion, il aura une vie agréable, le sport, ou il aura مثلا شي حاجه مزيانه qui le fait vivre, qui le fait vibrer, ما كيبقاش يحتاج la drogue. Donc il faut apaiser la souffrance, c'est très important. Donc قلنا هذا الشيء الحوار واش عنده douleur émotionnelle, traumatisme, conflit à la famille, se faire accepter par un groupe ou les victimes ديال واحد الharcèlement. Le but هو apaiser la souffrance ou faire vivre l'enfant ou l'adolescent بيلو l'estime بأنه هو كبير على الدروغ. il peut s'en passer. هذا ما تبقى تقولوا للواحد لا ما مزيانش وغتبقى محشاش وغتبقى مدمن وغتخرج على حياتك، ça sert à rien. ديما vous avez l'effet inverse.
Tant que vous mettez des suggestions directes, le contraire. Dima, augmenter l'estime ou apaiser la souffrance. Une fois que tu as fait tout ce parfois elle aime ça. Par habitude. Dire que c'est le protocole, on peut faire le protocole pour améliorer les choses. علاش؟ لان ليبنوز هذاك الايحاء كتعطي واحد ليلارجيسمون دو لا كونسيونس. نتوما الاطفال ملي تعيشوا هاد التمارين ديال ليبنوز ليسبري ديالكم غادي يكبر، غيولي ايلارجي، وغيبدا يبان لك بان هذاك البروبليم وهذيك لا دغور سي ريديكول. سي بور سا فيت ليكزارسيس vous allez voir. حيت علاش هاد ليكزارسيس ديال ليبنوز غتولي بحال une sorte de prise de drogue. Vous allez retrouver les mêmes sensations. داك الاحاسيس اللي كتحسوا به وملي كتجيك ديك الكومبulsion vous allez le trouver في التمارين ديال ليبنوز. Donc vous n'aurez plus besoin de drogue. وهاد التمارين تبقاو ديروهم ديما في الدار. Chaque fois que tu as envie de fumer, faites l'expérience. Ok? Donc on vérifie certaines choses قلت لكم في الاول التمرين نرجعوا ليها. كنشوفوا اشنا هو السبب. ملي كنعرفوا بان سي لابيتود وبانه elle aime ça, كاين جوج الحوايج: apaiser la souffrance ou augmenter l'estime de votre enfant. Estime. وداك الوعد il ne sert absolument à rien. Bien. Maintenant que vous êtes adolescent, que vous prenez des joints, vous prenez des comprimés, etc., bien sûr qu'il y a l'avis des spécialistes. Parfois on donne des médicaments. Mais l'essentiel, un enfant qui prend des joints tous les jours, du shit, etc., ou là les parents, aidez-vous par des médecins et écoutez cette vidéo ou regardez cette vidéo. Ah voilà, je demande aux parents, là un médecin, ou là je te demande à l'adolescent, de me décrire, de vous décrire, de penser à la dernière fois اللي خديتي فيها الحشيش. بالسبع راسي مزيان، سد عينيك وتبعني في هاد التمرين الله يرضي عليك. ولا لي بارون ديروا هادشي مع ولادكم وخاص يكون لا كومونيكاسيون تكون لوفيرتور. لو ديرني فواياج كو vous avez fait ولا ديرني اكسبيريونس اللي خديتو فيها هاد الحشيش. امتى؟ peut-être si vous n'osez pas les adolescents à parler à vos parents, faites-le vous-même. Alors la dernière fois, le lieu, et décrivez-moi toutes les sensations de la dernière fois que vous avez pris un joint ou là et les couleurs, la sensation, comment vous avez vécu ça. Bien, fermez les yeux, respirez. Premièrement, commencez à respirer comme ça. Laissez le calme, le relâchement dans votre corps. Restez un moment et pensez à la dernière fois que vous avez pris un joint et toutes les sensations qui ont accompagné ça. Et tu peux commencer à vivre ce moment. هاد الحالة. Tout ce que vous avez vécu, les sensations, داكشي اللي حسيتي به، داكشي اللي شفتي، داكشي اللي سمعتي، الألوان اللي شفتي، الحالة ديالك، الخيال اللي كان، داكشي اللي حسيتي به، كيفاش حسيتي بلو كور ديالك. Tu es dans ton corps, انت dans ton corps وعاود تسمع هذيك الموسيقى، هذوك الالوان، هذاك الخيال، هذاك الصور اللي شفتي. Et restez 3 minutes à 5 minutes pour vivre cette sensation. Quand vraiment vous venez de prendre un joint. La légèreté, كتحس بلا سونساسيون في راسك، كتحس بالناس اللي قدامك كيفاش كيتبدلوا، هذوك الالوان، الموسيقى،
كتحس بلو الكور ديالك كي داير بحال كطير في السما ولا كتقال ولا داكشي كله فيت لو فيفر. فوالا restez le temps nécessaire. Mettez les mains comme ça, le pouce contre l'index, et vivez, demandez à vos enfants, ou là vous les adolescents, انت ولا انتي عيش هاد الموقع، عيش هاد الوقيته ديال فاش خديتي هاد لو جوان، toutes les sensations. Voilà, très bien. Et ouvre les yeux et reviens. Reviens. Voilà, très bien. Et puis repars le même voyage. Après avoir pris cette substance, هاد المادة، عيش الحالة كلها، les sensations. الخيال ديالك، l'imagination, ce que tu as vu, ce que tu as ressenti dans le corps, ta respiration, ce que tu as vu, le bonheur, l'apaisement. عيش l'expérience complètement et puis reviens. Faites ça plusieurs fois. Ton inconscient, il va produire, je vais dire, les mêmes sensations qu'avec la drogue. Faites l'expérience et vous allez voir, atchouf. Chaque fois que tu as envie de prendre un joint, commence déjà, juste en jouant à ce rôle. Faites comme بحال درتي بحال، ولكن عارف الهدف ديالك سي دو تو ليبيري، حيت tu عندك القدرات وعندك ليستيم دو سوا وتقاد pour dépasser هاد l'événement. Donc faites l'expérience, la simulation تشبيه بانك خديتي un joint et faites vivre ça. Peut-être غتجيك صعيبه في الاول، ولكن ملي كدير التمارين بزاف كتولي سهله. Et chaque fois que tu as envie d'un joint ou de prendre quelque chose, faites l'exercice. Dirouh bzaf المرات. Voilà. Je vous souhaite une très bonne nuit et à la prochaine, Inch'Allah.